Nelitum dak APHLC Central Committee pensi Leaders Meet pu leaders atum an angbong lam kachethan kachepereji aphansi lapen law alam kachethanji aphansi nelitum dak chetonglo. Lapen dak Joysing Doloi Memorial Auditorium alongsi dolo. Monit kachetong a MAC constituency tin pen ta do-etlo, lapen PS polling station a committee pen ta ake-ong ke dolo. Alanglitum PS pen ke nangdun pet un-e ma, ako nangdun thu-et ke adim ta chejangjeji. Non kheti angru seta CC committee pen an lapen Central Committee pen an ke dolaplo. Lapen PS committee ta ake-ong pen ke do, ake-ong atum ke dolo. Dak a hall auditorium ke kejangje thulo apot ong-e seta bang 1000 ke social work komlo pini chetong. A leader atum ap an lo ke. Lapen nelitum chingvai ke lalo je ilitum law ateng pen, aron ateng pensi ta party ke chejapon nangji. Aron ateng protocol kroi nangji lapen kenangji ason an aron ateng pen keklem ra election kehai chot kali, election haidet ta la autonomous state kelongvekji aphan lapen Sixth Schedule kapangtang longvekji aphansi nelitum chingvai. Lapen ke nelitum ason kaprek ta, ason kaprek seta kenangsot alam lo. Athema Assam government pen la Sixth Schedule backdoor pen, mane anung anatthu pen, anung anghap anatthu pen nangkelutsi Sixth Schedule kapiphuk ra Karbi Anglong lapen Dima Hasao alongle an keche atum aphan kapacherai-etji aphansi alanglitum solar power plant pusi lamlo. Lapen ke along along kopine a company nangpilutji aphansi bor-ilo, lapen non klembomlo. Borjan alongri a constituency along 18,000 bighas, chiri 18,000 alongle solar power aphansi kipidetji aphansi keklemlo. Lake backdoor pensi keklem, anung anghap pensi nangkelutlo lake. Ilitum alongle keche atum aphan kapacherai-etji aphansi. Lapen keduk atum alongle keplang atum kacherai long-etji. Adani atum aphan, Reliance atum aphan, Ambani atum aphan kipi-etji aphan a plan lo labang ke. Lapen la-anchot ta kali, Langpher along ta 20,000 achiri, chiri 20,000 alongle lata solar power aphansi kipiji aphansi haladak ta klembomlo. La-anchot ta kalilang, Singhason Anglong aputhak aphrang bang areng kelok atum, Semson Sing Ingti atum, Lawrence Sing Ingti IAS officer, alanglitum kapithik haladaksi Karbi Anglong a headquarters do nangji pu athai pu ana keme adim, Muring Murong pu athai. Lapen ke areng kelok atum ta haladak aeroplane kapisun athai aerodrome kaselam tang do. Haladaksi non ke ser ketukji lapen ingchin ketukji pu akam pedosi company akethe atum aphan hadak longle kapacherai lapji aphansi keklem. Karbi atum, inglong arat atum kachinine, aron kachinine pen ajok compensation longji pu kamathasi hadak association selamlo. A association along 10,000, 60,000 poisa pilote longle apatta pipo, lapen ke mo company atum cherailote alongle compensation poisa nangpipo pusi kapachehok toi. Haladak lo, Singhason along lo, lapen elong abang ke Borjan lo, lapen elong abang ke ha Langpher lo, lapen ako dothula. Lang-etso anatthu pu Lumding kedam atovar ar-e anatthusi aeroplane kapisun athang airport selamji pusi aphrang ke alam kedo. Mesenlo labang henone. Seta nonke Lumding si kipu ke Kang-ar arong pulo. Kang-ar arong ke lake Lumding a-town pen amatsi lo. Lumding a-town si Kang-ar arong kilometer 1 ta cherai-etlo. Nonke haladaksi airport kebi thuji pu. Hadak ke Karbi arong ke rong ni vet, rong ni pangrumpet pen don 32 vet hadak kedo. Karbi Anglong ke ilitum a-ot adur si revolution kedo nangji. Assamese atum pu a-biplop kedo nangji, a-character si, choritro biplop tu he lage amak. আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত কাৰ্বিসকলৰ আৰু ট্ৰাইবসকলৰ, আমাৰ কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও, আমাৰ চৰিত্ৰৰ বিপ্লৱটোহে লাগে। আমাক বেলেগ নালাগে, প্ৰথমতে চৰিত্ৰৰ বিপ্লৱ। যেনেকে চাইনাসকলে, চাইনিজসকলে, মাও জেডঙে কালচাৰেল ৰেভলিউশ্যন কৰাৰ নিচিনা, আমিও যদি ইয়াত চৰিত্ৰ বিপ্লৱ নকৰোঁ, তেতিয়াহ'লে আমাৰ দেশটো গুচি যাব। এইটো বংগভূমিহে হ'ব। এইটো অসমীয়াসকলেও ইয়াত থাকিব নোৱাৰিব, আমি জানো। কাৰণ অসমীয়াসকলে আমাক সহায় কৰিব নোৱাৰে, যিমানেই নকওক, যিমানে তেওঁলোকে আমাক খং কৰক, কিন্তু সেই তেওঁলোকে সহায় কৰিব নোৱাৰে আমাক, আমাক বচাব নোৱাৰে। সহায় বুলি নহয়, বচাব নোৱাৰে তেওঁলোকে। কাৰণ এতিয়া বৰাক ভেলী তেওঁলোকে মিনি ছেক্ৰেটেৰিয়েট বংগ সেনাসকলৰ কাৰণে কৰিছে আৰু তাতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিমা হাছাওসকলক তাতে জইন কৰিবলৈ দিছে। তাৰ মানে কি? আমাক কাৰ্বি আংলং ডিমা হাছাওটো বংগভূমিৰ ভিতৰত থাকিবলৈহে আমাৰ অসম চৰকাৰে বা অসমীয়াসকলে এইটো কৰিছে। সেইকাৰণে আমি অসমীয়াসকলকো অনুৰোধ কৰোঁ যে এখেতসকলে আচল কথাটো বুজক। আমি কিয় আমি অট'নমাছ ষ্টেট লাগে বুলি কৈ থাকোঁ? কাৰণ অসমীয়াসকলে, আছাম গভৰ্ণমেণ্টে আমাক বচাব নোৱাৰে, আমাক বংগ সেনাই চব খাই পেলাব, লগতে অসমীয়াসকলকো খাব লাহে লাহে। সেইকাৰণে আমাক যদি বচাবলৈ লাগে, তেতিয়াহ'লে আমাক কাৰ্বি আৰু ডিমাচা ট্ৰাইবেলসকলক ইয়াত পলিটিকেল পাৱাৰ দিব লাগিব, কমচে কম অট'নমাছ ষ্টেটটো সোনকালে দিব লাগিব বুলিহে আমি কথাটো আজি পাতিছোঁ মিটিঙত। আৰু তেনেকে আমি গাঁৱে গাঁৱে মানুহসকলক এইটো সজাগ কৰিবলৈ আৰম্ভ কৰিছোঁ। Sir, MP kangvai non matlo lasi nangtum ahin bai kopi kachesik do? MP টো ইলেকশ্যনটো হ'বই। ইলেকশ্যন আমি ডেভেলপমেণ্ট যদি কৰিব খোজোঁ, যি কৰিব খোজোঁ, আমি ডেম'ক্ৰেচি দেশত, গণতন্ত্ৰ দেশত ইলেকশ্যনত নিজিকিলে এইটো একো কৰিব নোৱাৰে। সেইকাৰণে আমি ইচ্ছা নহ'লেও MP টো কণ্টেষ্ট কৰিব লাগিব আৰু MP টো APHLC-এ কণ্টেষ্ট কৰিব, মই কণ্টেষ্ট কৰিব লাগিব। এইটোৱে কথা। Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.